Mes frères et sœurs bien-aimés, que la paix et la joie du Seigneur remplissent vos cœurs en ce moment précieux. Avant de nous unir dans la prière, je veux nous inviter à faire une pause sacrée, une pause pour nous souvenir de la fidélité de notre Dieu, pour contempler sa bonté qui nous a portés jusqu'à ce jour. Je regarde cette assemblée et je vois des survivants, des vainqueurs, des témoins de la grâce qui suffit. Peut-être que vous arrivez ce matin avec des blessures, des fardeaux, des questions sans réponse. Mais vous êtes ici, et cela seul est un miracle digne de louange. Écoutons la parole de Dieu dans le psaume 156. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Louez l'Éternel. Maintenant, laissez-moi vous parler de la louange qui guérit, qui libère, qui transforme. Prenez un moment, arrêtez-vous et rendez grâce. Laissez votre cœur s'élever en louange à Jésus-Christ, car il a été fidèle. Peu importe ce que vous avez traversé, peu importe la difficulté du chemin, vous êtes encore là. Cela seul est une raison d'adorer. Chaque souffle que vous prenez est la preuve de sa grâce soutenante. Chaque battement de cœur est un rappel de sa miséricorde. Chacun de nous porte une histoire, un témoignage de la bonté de Dieu. Nous avons tous traversé des vallées, enduré des saisons de douleur et fait face à des épreuves qui ont testé notre foi. Certains parmi nous ont connu une perte profonde, d'autres ont combattu la maladie, d'autres encore ont lutté contre la solitude, le rejet ou les difficultés financières. Mais à travers tout cela, il y a eu un moment indéniable où Dieu s'est manifesté, un moment où malgré la tempête, malgré l'impossibilité de la situation, sa présence s'est fait connaître. Un moment où vous avez su avec une certitude absolue, c'était toi, Seigneur. Alors je vous encourage, ne retenez pas vos louanges. Je loue Dieu parce que quand je regarde d'où je suis parti et que je le compare à où je suis aujourd'hui, je vois sa main à chaque pas. Je vois les portes qu'il a ouvertes et que je n'aurais jamais pu ouvrir par moi-même. Je vois la protection qu'il m'a donnée quand je ne savais même pas que j'étais en danger. Je vois la grâce qu'il a répandue quand je la méritais le moins. Je sais, sans l'ombre d'un doute, que c'est seulement par sa miséricorde que je me tiens ici aujourd'hui. Je loue Dieu parce qu'il y a eu des gens qui ont douté de moi. Il y a eu ceux qui ont parlé négativement de moi, qui m'ont rejeté, qui se sont éloignés et m'ont laissé me sentir abandonné. Mais dans le silence de leur absence, j'ai trouvé la voix de mon Sauveur, qui parlait plus fort que jamais. Il a chuchoté ses promesses sur moi. Il m'a rappelé que je ne suis jamais seul, que ses projets pour moi sont plus grands que tout ce que l'homme pourrait m'enlever. Et à cause de lui, je suis plus fort aujourd'hui. Oui, je suis devenu plus fort, non pas à cause de ma propre force, mais parce que j'ai appris que je ne pouvais que m'appuyer sur le Seigneur. Je réalise que les paroles blessantes des gens ne sont rien comparées aux paroles vivifiantes et puissantes de Jésus-Christ. Je suis merveilleusement fait. Je suis la tête et non la queue. Je suis béni et hautement favorisé. Ce sont là les vérités qui m'ont porté, les promesses qui m'ont soutenu. Je loue Dieu parce qu'il y a eu une saison où j'ai lutté financièrement. Je ne savais pas comment je m'en sortirais. Je m'inquiétais de savoir comment je pourvoirais. Mais d'une manière ou d'une autre, j'ai survécu. D'une manière ou d'une autre, j'ai toujours eu assez. Même quand je n'avais rien, je n'ai jamais manqué de ce dont j'avais vraiment besoin. Maintenant, en regardant en arrière, je réalise que c'était Dieu. Il était mon pourvoyeur, il était mon soutien. Il était celui qui a ouvert un chemin quand il n'y en avait pas. Je loue Dieu parce qu'il y a eu une saison où je me sentais perdu, où mon chemin n'était pas clair. Je ne savais pas de quel côté me tourner. J'ai crié pour avoir une direction, de la clarté, un but. Et il a répondu. Il m'a conduit pas à pas. Je n'ai pas toujours compris ses voies, mais j'ai appris à faire confiance. Et maintenant,
me tenant de l'autre côté de cette saison. Seigneur Jésus, je te donne toute la louange. Toute la gloire et l'honneur t'appartiennent à toi seul. Nul ne te compare, Seigneur. Nul d'autre ne pourrait m'aimer comme toi, me soutenir comme toi, ou combattre pour moi comme toi. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, celui qui était, qui est et qui vient. Tu es mon rocher, mon bouclier, ma tour forte. Quand les gens me font défaut, tu es constant. Quand je m'épuise, tu me donnes de la force. Quand je me sens perdu, tu me guides. Et à cause de qui tu es, je te louerai de tout le souffle de mon corps. Je te loue parce que les attaques de l'ennemi n'ont aucun pouvoir sur moi. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Les traits enflammés de l'ennemi ne m'ébranleront pas, car toi, Seigneur, tu es mon défenseur. Tu m'entoures de ta faveur comme d'un bouclier. Je te loue parce que tu m'as créé dans l'amour. Je suis merveilleusement fait. Tu m'as appelé tienne. Tu m'as pardonné, racheté et soutenu à travers chaque saison. Même dans mes échecs, tu ne t'es jamais détourné de moi. Même dans mes doutes, tu es resté patient avec moi. Même quand je suis tombé, tu m'as relevé. Ta miséricorde est nouvelle chaque matin et ta grâce ne tarit jamais. Tu es grand, Seigneur, et très digne de louange. Ta grandeur dépasse l'entendement humain. Je te louerai en tout temps. Je t'honorerai de chaque souffle de mon corps. Mon adoration n'est pas seulement pour aujourd'hui. Elle est pour l'éternité, pour tous mes jours, en chaque saison, en chaque circonstance. Mon âme bénira ton saint nom. Seigneur, je continuerai à te louer, non pas à cause de ce que tu peux faire pour moi, mais parce que toi seul es digne. Toi seul mérites mon adoration. Si je n'avais rien d'autre en ce monde, aussi longtemps que je t'aurai, j'aurai tout ce dont j'ai besoin. À jamais et à toujours, j'exalterai ton saint nom. Au nom puissant de Jésus-Christ, j'ai prié. Amen. Si cette prière a touché votre cœur, si cette louange a réveillé quelque chose en vous, dites Amen dans les commentaires, comme un signe de votre foi et de votre adoration. Je prie pour que chaque bénédiction, chaque étincelle de joie et chaque déclaration de foi contenue dans cette prière devienne votre force et votre chant au nom victorieux de Jésus. Et si vous avez un témoignage de sa fidélité, une raison spécifique de le louer, ou si vous portez un fardeau qui étouffe votre louange, n'hésitez pas à nous le partager. C'est une joie de nous réjouir avec ceux qui se réjouissent et de porter les fardeaux les uns des autres. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ, cette paix qui donne une joie inexprimable et pleine de gloire, soit avec vous.